Enot sa Bareta, Enot sa Gamos. Ang DZGB, aktibong miyembro kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas o KBP, ang Philippine Standard Time, alas 5:05 nin hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa mga paraan tabay sa pangarangkan News Base Mega Force Patrol. Ako po si Nicole Anne Gloriane sa indong tagapagbareta. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal na sa linya si Ate Angel Mustaza. Ang gatos ng mga rims na aligadong imported na illegal na sigarilyo na may pangalan na Shuang Shi na may estimated value na 540,000 pesos ang matrayumfong na konfiskar kan mga personalized kan Coast Guard District Picol sa paagi kan Coast Guard Substation Piduran katuwang ang ibang unit kan Coast Guard asin Philippine Ports Authority Port Police personnel matapos ikasa ang random paneling inspection para sa mga vehikulo na paluluwas sa Piduran Port sa munisipyo kan Piduran Albay. Sigon sa Coast Guard District Picol sa panganot ni Commodore Ivan Roldan ang nasabing inspeksyon dahil sa nasabing inspeksyon nadiskubre ang 4 na bag ni may laog na sanggatos na rin ng mga sigarilyo na nakasakay sa sarong passenger bus na pigmamaneho nin 45 o 43 anyos na driver asin 45 bus helper. Ang nakonfiskar ng mga items ang pagbayular sa Custom Modernization and Tariff Act o RA 10863 in relasyon sa National Tobacco Administration Memorandum Circular 3 Series of 2004. Siniguro ni Roldan na padagos ang sa indang pagpapakusog ka na implementasyon kan mga ley para sa maritime border security para masiguro man asin magkadrakop ang mga nagkakaiguan ng bayulasyon sa kadagatan kan rehiyon. Dagdag na Bareta, Angel Mustaza, DZGB News. Salamat Ate Angel Mustaza. Dagdag na detalyes kan bareta sa lado lokal na sa linya si Karen Ala. Ikinansilan naman muna kan Legazpi City Sports Central ang pakawat sa Mayor's Cup ngunya na daw katakod iyan kan anunsyong malawakan na brownout kan NGCP ngunya na alas 4 sagkod na alas 10 kibanggi. Sa anunsyo kay ni until further notice na muna ini tangani na day man makaapekto sa karawat an init kan panahon ngunyan asin pati sa mga kawaran nin elektrisidad kun kay sinabing ang ikapad sagkod ikaanom na karawat ngunyan kanselado na muna matapos isaangat na sa red alert status ang Luzon grid dahil sa kakulangan nin supply kan kuryente dala kan gulping paggaramit kay ni sa bilog na nasyon. Karen Ala, DZGB News. Salamat Karen Ala. Digdi naman kita sa detalyes kan bareta sa lado nasyonal si Senate Office of Sergeant at Arms o sa Acting Chief asin retired Police Major General Mau at Plaska ang ano na nagpaputok nin warning shot sa nangyaring insidente sa Senado kal Miyerkules nin pagkabanggi Mayo 13. Sigun ni kay Palace Press Officer Claire Castro sa press briefing sa Malacanang ngunya na aldaw. Pinaglinaw ni Castro na daing pinagkondusir na pag-atake ang mga ahente kan National Bureau of Investigation o NBI sa nasabing insidente. Sinabi kay ni na kan mahiling kan usaa na may NBI o agent sa GSIS kataid kan Blue Guard na hiling natulos na nakagear up an usaa nagvest asin nagpreparar para sa sarong operasyon. Pag-abot sa breach sa GSIS premises, hinapot kan usaa ang sarong NBI o NBI agent na nakatukaw sana kay banan sarong Blue Guard kan GSIS. Nagpamidbid na NBI agent ini asin ka nagpahayag nin pagkamidbid tulos na nagpaputok nin warning shot si Sergeant at Arms Mau Aplaska. Dahilan kay napilitan man na magpaputok nin warning shot ang NBI agent.
Ipinahayag ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Bronner Jr. na daing nagpapotok kan sa Indang Badil ang mga tauhan kan militar durante kan shooting incident sa laog kan Senate Building, Kasubanggi. Sinabi kan General na ang mga personahe kan Office of the Sergeant at Arms ang nagpapotok nin Badil durante kan komisyon. Inan kinumpirmar mismo kan commander ninda sa ground sigun kay General Bronner. Piglinaw ni National Bureau of Investigation o NBI Director Attorney Melvin Matibag na bako miyembro o empleyado kan ahensya si Mel Aragon o Oragon ang nagsasabing suspect sa insidente nin pambabadil sa Senado kan Miyerkules nin Banggi. Sinabi ni Matibag sa press briefing unya na hapon na kaiba si Oragon bilang driver kan grupo alagad bako opisyal na miyembro o empleyado kan NBI. Paliwanag kan opisyal na kapag operations igwanin pigaapod na force multipliers ang pigaapod na mga volunteers. Mientras tanto, hinagad ni Senator Amy Marcos kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. na para mientras natangkason sa pwesto ang tulong opisyal ka National Bureau of Investigation o NBI. Inimantang pigigibo ang hararom na investigasyon sa pigsasabing siege asin pagpaputok nin Badil sa lawag kan Senado, Kasubanggi. Sa surat kan Senadora, hinagad ni Marcos ang temporary relief kina NBI Director Melvin Matibag, NBI National Capital Region Chief Emeterio Dongallo Jr. asin NBI Organized and Transnational Crime Division Jerome Bomediano. Tinawanin doon ni Marcos na nasabing lakdang iyon tanganing mamantinir ang kredibilidad asin integridad kan investigasyon. Sinabi man kan Senadora na magkaibang pahayag ni Matibag na nasa Sequoia Hotel sa mga tauhan kan NBI para sa sarong fellowship. Apisan ni kan report asin video na nagpapahiling na may mga ahente aligado kan NBI na nahiling sa laog o palibot kan Senado. Nangako si PNP Chief Police General Jose Melencio Nartates Jr. ninhararom na investigasyon sa insidente kan putukan na nangyari sa laukan edipisyo kan Senado sa Pasay City, Kasubanggi. Sigon kay Nartates, tulos na pinihuro ang grupo kan mga investigador na pinumamayuhan kan Criminal Investigation and Detection Group o CIDG para magkondukta nin investigasyon asin mataawanin linaw kung ano talaga ang nangyari sa laog kan Senado. Ang direktibang ini dahilan kan impormasyon sa mga report manungod sa pagbalo na pag-arestar kay Senator Ronald De La Rosa sa laukan edipisyo kan Senado matapos magpaluwas ni warrant ang International Criminal Court o ICC may kinaraman kan kampanya kontra droga kan nakaaging administrasyon. Ipinag-orden man ni Nartates sa mga magkakanigong unit na mantiniron ang makusog na koordinasyon sa Senate Sergeant at Arms sa liderato kan Senado para masiguro ang gabos na posibleng ebidensya. Mantinido po man giraray na nasa full alert status ang alarma sa bilog na nasyon dahil sa pangyayari sa Senado. Nangapudan si Senator Risa Hontiveros na pagamiton sa pamumulitika ang atab na pag-uli kan Senate employees asin mga miyembro kan minority bloc kan Miyerkules, Mayo 13. Sa rosana na hiling na dahilan kan Senadora kunata pirit na pinagigibo na kontrobersyal o unkontrobersyalan sa indang pag-uli. Tinawanin doon ni Hontiveros para malikayan ang panibagong tensyon sa Senado. Dapat nang sumuko si Senator De La Rosa sa mga autoridad. Mabaltan ni Talyas kan Bareta makalihis sa nagkapirang pagirumdom. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito.
right hydration matters. To perform. To win. To rise above challenges. Top athletes like EJ Obiena, Bella Belen, and Dwight Ramos choose Summit Natural Drinking Water. Fuel your peak With the right hydration. with the right minerals. Drink up, fuel up, rise to the summit! Summit Natural Drinking Water. Summer heat is on! Mag-Summit ka muna! The right hydration with the right mineral. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Nagdadangog kamo sa DZGB. Always number 1, always at your service. Balik kita sa mga detalyes kan Bareta sa Lado National monumental blunder as in grave injustice sa renibong biktima kan war on drugs kan Duterte administration ang pagtakas ni Senator Ronald Bato de la Rosa. Pahayag ini kan Makabayan Block sa Kamara kasabay kan makusog nindang pagkondenar na pinabayaan kan liderato kan Senado na makahali si de la Rosa maski aram kan mga ini na may warrant of arrest ang International Criminal Court o ICC. Pinagunambitan kan Makabayan Block Solons na this is not a mere procedural lapse. This is a national embarrassment and a clear demonstration of how impunity works in practice when the accused is powerful and well-connected. Dahilan kani dapat na magpaliwanag ang liderato kan Senado sa mga Pilipino kung paano nakahali si De La Rosa sa laog kan Senado asin kung si Isay ang nagtabang sa akusado sa crimes against humanity sa pagtakas kaini. Di man makatubod si ACT Teachers Party List Representative Antonio Tino, Gabriela Party List Representative Sara Ilago, asin Kabataan Party List Representative Rene Co dahil taapisar kan presensya kan mga autoridad sa bisinidad kan Senado nakatakas pa si De La Rosa. Dahilan kay nilalong nagkukusog ang duda kan Solons na ang tensyon sa Senado na nauli sa pagpapaputok nin Badil ang pigtuyo tangani maiwas ang tensyon kan publiko asin makondusir ang pagtakas ni De La Rosa. Ipigdoon ni Kabataan Party List Representative Rene Co na paligidon bako sa naan impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte kundi maging sa Senator Ronald Bato de la Rosa sa International Criminal Court o ICC. Ginibukon legislador ang pahayag matapos na maresibin na kan Senado ang articles of impeachment laban kay Duterte asin tunay na arrest warrant kan ICC laban kay de la Rosa na kaibahan sa kinasuhan ng crimes against humanity. Pinangako o pinag-ako uman kan legislador na may mga huring-huding na daina dadangugon pa ang impeachment ni Duterte dahil kan pagsalida kan liderato kan Senado kung saan kadaklan sa nagbibilog sa mayorya ang mga midbid na Duterte supporters. Wagi ginumduman na mantang nagbobotohan sa impeachment case laban kay VP Sara sa Kamara nagkaigwa naman ng kudita sa Senado kung saan naging mayorya ang mga senador na midbid na kaalyado kan mga Duterte.
Mahigpit na pinagbabantayan kan Department of Information and Communications Technology o DICT as in kan Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC ang mga social media as in digital platform kasunod kan nangyaring kararibukan sa Senado kasubanggi. Sa sarong video message ngunya na altaw, sinabi ni DICT Secretary Henry Aguda nabasado sa saindang mandato papakusugon ang close monitoring sa mga post o content na posibleng magbusol nin kadagdagan na kararibukan. Pinag-engganyar kay ni ang publiko na maging responsable sa paghiras nin impormasyon online manungod sa insidente. Pinag-abisuhan pa kay ng publiko na mantinidong maging kalmado at sisiguruho na hali sa lehitimo o opisyal na sources ang impormasyon na ipinaghiras. Dagdag pa ni Aguda, si isay man na mapapatunayan na nag-ambag o nagbusol sa pagpapahiwas din sa na impormasyon online, posibleng mahampang sa magkakanigong padusa basado sa leyes. Dapat na magpaliwanag ang Office of Sergeant at Arms o OSAA kasunod kan napabalitaan o ang pagtakas sa Senado ni Senator Ronald Bato de la Rosa sigon kay Senator Sherwin Gatchalian. Kasabay kay ni kinondinarma ni Gatchalian ang insidente nin pambabadil kasubanggi sa laog kan Senado. Mientras tanto, sinabi naman ni Senator J.V. Ejercito na makamundo asin makahadit ang mga kararibukan na nangyari kasubanggi. Sinabi ni kan Senador na anarog kay ning insidente makusa ng simpleng paghururon manangod sa responsibilidad kundi isarong pagbalgar sa integridad kan institusyon. Nangapunan man si Ejercito nin tulos hararom asin daing pikikilingan na investigasyon tanga ni mapanimbag ang si isay man na may kinaaraman sa insidente. Kinondinarma ni Senator Juan Miguel Zubiri ang nangyaring palitan ng putok sa pag-ultalan kan National Bureau of Investigation o NBI agents asin mga personahes kan OSAA. Dagdag pa niya na kaipuhan na masimbagan kan mga investigador ang mga kahaputan na who ordered this, who carried it out, or how they got inside and how they escape. Sobrang nahadit man si Senator Erwin Tulfo sa pangyayari mantang sinabi man ni Senadora Risa Hontiveros na nga ni maibitaran ang panibagong kararibukan as in tensyon sa laugman o sa luwas kan Senado. Magsubmit na sana as in makipagtabangan na si Senator Ronald de la Rosa sa mga otoridad manungod sa iyang warrant. Nasa kabilugan na 2,775 na mga personnel ang pinahiwas kan Philippine National Police o PNP. Tangani masiguro o magsiguro rin seguridad sa palibot kan House of Representatives asin sa Senado. Nasa 1,416 sa mga PNP personnel ang idineploy sa kahalabaan kan Chocno Boulevard, Pasay. Harani sa Senado, 64 naman digdi ang idineploy sa House of Representatives. 259 sa iba pang area asin 1,036 sa mga reactionary standby support force. Sigon kay PNP spokesperson Police Brigadier General Randolph Tuanyo, kaya naglangkaw ang deployment kan kapulisan dahil naman sa naging kahagadan ni Senator Tito Soto. Napag-araman na nagpahayag nin pagkadismaya ang nasabing senador dahil sa bilang kan mga pulis na nagbabantay sa hampang kan Senado, di man lamang ninda pinugulan ang pagkarampag asin pagtapok nin tubig kan mga supporters ni Senator Ronald Bato de la Rosa sa bihikulo kaini. Paragos man ang pinagigimong investigasyon kan pulisya sa nasabing insidente kung saan pinaghihiling naman kung may lapses ang mga pulisya na naka-duty sa panahon na nangyari ini. Mapaluwas sa giraray nin sabina ang Philippine National Police o PNP laban kay Senator Ronald Bato de la Rosa. Sigon kay PNP spokesperson Police Brigadier General Randolph Tuanyo, ipapadagos tinda ang nasabing pagtaon nin sabina laban sa senador kasunod kan report na nakaluwas na kan Senado kasum agong maagahon. Magigirumduman na binawi ininda kasuhapon ang enot kay ning itinaong sabina sa iya bilang pagrespeto sa institusyon kan Senado may koneksyon sa Senate order na inisyu ninda para kay Senator De La Rosa. Tinawan doon man ni Tuanyo na day paninda magigibong arestaron si De La Rosa maski pa may arrest warrant ini sa International Criminal Court o ICC. Dahil ang tadaipang nare-resibi ang PNP na direktiba hali sa National Center o Central Bureau o NCB Philippine Center on Transnational Crime o PCTC na local branch kan Interpol sa nasyon.
Ma-convene ang Senado bilang impeachment court sa Lunes, Mayo 18 o at the possible soonest time. Sa press briefing, ipinahayag ni Senate President Alan Peter Cayetano kasabay kasayang pagkumpirmar kan pagresibinin articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Sinabi kan opisyal na ipinagmando niya sa Secretariat na isabay ang articles of impeachment sa kalendar para sa ordinary business for referral o referral sa impeachment court sa Mayo 18. Sa oras na makapag-convene asin maka-issue ng summons, madiretso na ini sa trial proper. Sa ultimong detalyes, kan Bareta sa lado nasyonal, tulos na ipapautob kan Department of Agriculture o DA ang executive order ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na nagtatalaan nin price ceiling sa imported rice. Ini bilang lakdang tangani mabawasan ang epekto kan naglalangkaw na presyo nin pagkaon dara kan inflationary pressures kan kararibukan sa Middle East. Sa ranong kan executive order number 118, ipigtalaan ng 50 pesos kada kilo na cap para sa 5% broken imported rice sa 30 aldaw tangani masimbagan ang paglangkaw kan presyo kaini. Sigon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., may kapangyarihan ang DA sa irarom kan Price Act as in Anti-Agricultural Economic Sabotage Law tangani madakop ang mga hoarder, profiteer, cartel as in iba pang magmamanipula sa presyo sa merkado. Sinabi ni Tio Laurel na narepasuhon ka National Price Coordinating Council ang price ceiling sa laog ng 2 semana matapos ining maipautob. Marekomendar man ininin adjustments, pagpapalawig o paghalik kaini depende sa sitwasyon kan merkado. Iyan po ang kabilugan kan mga detalyes kan Bareta na tiniripon para sa Bareta alas 5. Sa pangalan ka nagsururat kan Bareta sa pangenot ni News Director Mardela, Ma'am Jenny Matthew Balyaran, sa Master Control si Kuya Nems Flora, sa IT si Kuya Jerome Nico Martinez, sa Mega Force Patrol ako po si Nicole Anne Gloriane sa naging tagapagbareta. Salamat po sa pag-antabay. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro